Ringkaphā ngathorwui salam mi saikorali miluishitdalei. Ramnaowui darkar kasā, ramnaobingna kahaoda khalei, mataimeikapta awunga ina ramnaobing hi phap katāwui lungli, ramnaobing hi khokkha yangkha sāda okthuipai khavai, phasārin, manglārin, wortamrinwui pongli ramnaowui alungli khangachei khuirā khavai da kasā khavāli seihā sālaga kasā khavāna mayāmida atam mirin ithumli khamathā khami chiwui vang ringphāya. Ramnaobingwui khavāt, ramnaobingwui makapaili machansangmi khavai, tammi khavai da ramnaowui mahut eina hangvanaobingna ithumwui ram pharākhangarum chao maninglala ithumwui ramnao jira. Ojā Kharar, Daniel Ramsan, Manipur High Court wui Senior Advocate, ithumwui khongnai ramlila hithāda Tangkhulwui vang, iramwui vang nganingmi kasā, okthui kasā hi theilaga ringphāya, ningshiya. Ramnaobing kayākhana theisāra, ramli leida khalei, ithāda ramli leida khaleibingva kachungkachāna matheimara. A hi aruirui sirna akshida nana pamda khalei chi nang ningkāmilu. Ningshi. Sir hi aruirui Tangkhulwui vang, Manipur, Tangkhul tribe wui vang, ithum Nagawui vang, Manipur High Court li sakmeikap kaji mi akhana kaji hi hāngngaiya. Langmeida UNC wui advisor la akha sāda pamda lei. Yarui saikora ithumwui khavāt, ithumwui makapai chili tammikida kharāna, ningsanglāk eina nganāda ithumwui mirinla phākhamei mirin pheikar khuikhavai sālāksa kaji hāngngaiya. Chieina ngasoda, ithumwui advocate sir wui apreivula rāda lei, akshida pamda khalei chieina ningkāmilu, aming changva i matheithura. Chieina ali ngyur rāda khalei, COS bingla akshida pamda khalei chieina ningkāmilu cho. Sir na ithumwui ngashanwui apongli aja ramnaobingna khuikāda khalei hi Tangkhul katongawui vang phāvaiya, kaphā leiya da ithumwui DDE news la cover sāmida, media la cover sāmida, athumla ngasorāda lei, akhashida athumnala pamda khalei chieina. Na, media. Cho, cho, ningshihaira hi, ningshihaira, chakmai kachithei atam hi hunna kakhuina, ara, workshop hiwui moderator bingwui pāngli atam hi misangda lei. Humi Village Workshop on Custom, Religion and Education wui khanaowa zimikshowui first session hi ithumwui vangva khamayang sāya. Hili Tangkhulna shanda khalei, Tangkhul mang machila, Naga saikorana yangkāda khalei amei kharar, khani hili pamda lei, aja zimikshova ithum saikorawui vangva khamahaiya zimiksho sāngasaklāksei. Zimiksho hiwui session hi haophokpai khavai ishiwui ramwui khulakpa sāda khalei Awo Jirei Kenguli suihaimi khavai hamda lei. Hunnakha Vareli sokhami posei. Rimeikap kajiya, ithumli semkhamiya Varivara, arui sokhami ngathor atam hitharanla, ithumbingli tangkhamang ya kansakailaga, niwui chingri kathar latluida ithumli samphang ngasakki vang kachungkha ningshi. Aja Humi wungnao hangvabingna makhoklaga, lanching kahai zimiksho mathang mathang nana ngatangkhuirāmida, ithum nawui mangāli kachungkha ningshi. Kakai katek kasui kharak lam leisakla nana arui ngathor rāshungda ithumli ngasokrākhami chiwui vang, kala arui ngathor ithumwui khayāshi kapaiya ithumwui ojā, kala awui shimkhur preiva, kala ali ngasokrāda khaleiya, nana shimwui eina Humi kaho apam hili chingri eina ungzang ngasakki vangla Proho latluibing ningshida masot chikat leili. Zimiksho hiwui khare session hi ramli kayākha leishida concern leida ithumwui khayāshi kapaiya ithumwui doctor na awui kasā kayākha leilala Proho Humi vangda ningsanglāk eina awui theikakhui, sākakhui chi ithumli tammida lei. Arui ngathorla khare session hi ithum doctor na khuikā leishitra. Huminao ithum saikorana Proho leimamangli hithāda lamshilawui vang hakati mangasāla, ina khi sārānkhala, ina khi sārānkhala kaji chi mi kachivana ichā wuklungli bichar sāda, kaphā khamashung chi kapangkhuilaga, Humi mirin semkāluishit khavai Proho nawui Manglā Kathara china ithum mi kachiwui wuklungli yaorāmida, ojā sāmilo kaji hi nawui mingli sākasāna. Arui ngathorwui angarān angayei saikora hi Proho nana rāngarummida, nana rāthaimilo kaji hi marikaphungwui vang thimida kathili yuikahaiya ishāmei Jishu Khristawui ming singda sākasāna. Amen. Ningshinaira. Aya hāngkahai thāda, ramnaobingwui eina theikhangai question la ishina collect kasā haida lei. Kha chi marāranglaga ishiwui resource person khani hili atam mihaoka, chiwui thili mathang mathang ishina ngahānkhangai question kala anina iramli theingasakkhangai saikora chi mathang mathang ithum sātāsa. Pamlaga rāngla. Oh, sorry. Ithāda pamra. Okay. Rikapta ina kachisat akha sāga. Exodus kapā chitharan, ithumna Moses kajiwui khararchan kapā chitharanli, Moses hi yaohomda leirakha, Varivarana, cho Moses na Israelnaobingli kankhui khavai Egyptli vālu kajina. Chieina Moses pana, ai, iya chili mavāmara, Varivara ringkaisi da. Khiwuivang, Egypt chiya kahaka keinungna, sipai tarākha leidalei. i mavārarmara kajina. Chieina Varivarana, yo, na khi singri khala kaji eina, khamsui singda lei, jina ji. Khamsui china ngaphit akha, Dead Sea la thenghaora. Khamsui china ngaphit akha, lungguiwui eina tara ungra, tholāk eina chirchomri sākhuira kaji chi mathei kaji. Rang. Chieina ara Homi ngareiri ina hāngkahai pava, kathisat kho. Naram hi kathāda hithāda okthui jikhala. Pangshapva naramli mihaira. Kha mashichin kaji. Kaji chi ina discuss sāngai Assam iwui topic li. Kakhaneli, Davidna rai kasā chitharanli, Goliath kaji chi panglāk kahaina. Ali rai sākhavai, awui kuihon marina, apāngla phasā katonga marina romkahaina, chieina sāra kajina ana. Chieina ali saksāmi kahai chi, khuishok serlaga iwui talent, sairong chi khuirālu. Sairong eina ali khayuina. Chi. Yuiki kaji, talent chi mashichin kaji, Homina. Iwui katheina, chi ina discuss sāngai, Assam ina chi proof sāngai, chi kaji sāna. Arui zangwuiya ithumwui leikashiya Doctor Krikana khuikāhaora. Thāda ali support kasāda ili rākapamna, iniya thāda sāching kahaina topic khuirungli. Naramna masārala iniya thāda sāphungda khaleina. Hiwui topic liya. Chieina aja khangaphat haosa naramli. Da ningshilāk haira, ithum mathālāk eina matheirala. Ili hithāda hokhami, ila matakhak kahai. Chieina ila, iwui mirinli, iwui pangshap eina khamatuina. Kha aja, Varivarana khami pangshap chieina matuikhavai sāra. Ningshilāk haira awungali, secretary li, kala rāzangda khalei nathum saikorali. Rāzang khareoda, aruina tangda, nathumna thāda ithumli khayākashi khami katonga hi yangakha, ina samphangranli rāngmeikharda, nathumna ili leishimida, khayāshimida khaleina. Chithākhameina nathumna Varivaralila chithāda khayāshi leishi chikaja, huimi hiya kharing eina kazingram haowa jina. Chimang hāngngai, Assam ma discuss sānaosa, ningshihaira. Ha. Mahāngranglakha, iwui khamashida Ojā Daniel Ramsan rāhaola, ashili ina kathei hāngsangra thuifuga, ini machāmhaida da phaningpaishina. Awungana machukung machukvālaga custom, religion, education, hi maramli khipāmeina matuikha phāra da saklāk eina machuka ina theiya awui kasak kapai. Ojā Daniel li samphangra thuida leimarao kaji iwui ningkhamong hi, kha a atam saksā haoda, kala awui suggestion mida leira, i marāphālala, a chithākha, chithākha, athum rākha phāra da. Ina kathei thākha education li, Tangkhul ngachaili, naramnao pā hi makānmi, kenguli. phākhamei maleimara. Awui paper presentation, awui present sākahai aya nganālaga, chikathā aman saklāk kahai practical sālākva proposal ungmida zathaira. Theology katamnaobing chili khayai pam khamrang hoda Shongrannaopa hi lairikla themphalunga. Germany li a aja doctorate pass sāhaira. Mathemmada makasā maningmana. Kha difficulty kharā haowa, German language ina thei religion katambing. Chiwui eina degree makhuirangna apreiva khuihaira. Aopava. Kha khayai pamma doctorate degree masamphangmana kha Tangkhulnao theology katambing chili themlāk kahai naoshinaona, a kathāna kamatui. Kha ina lumshanhaoda, kha nganuihao. Laga hikathāli naram khalenli manai ya. Chieina akup lamshong ina, a ina hāngsanghao kane, khayai pam lumshanna da. Kupsanghaina, ringphālāk eina tāhaira, makānmila aja ringphālāk eina vāhaora, ringphāmeikap chi North East India wui chili Laitkor hoda Upper Shillong wui apamli kapamna, ani preikhana ringphālāk eina lei. Saikora vang ringphālāk, arui ngathorpava naramwui ningli, Ojā Daniel hi first session mashangnangmalapai da phaning kasā chāna. Ila matheimana. Kha ila mei ngathortak mashanglapai. Kha ara shongfa nganālāk haola. Maphaning phutlaga shungluirāsā. Ithumva coffee sāhaora da sheba kasābingna coffee mang sāda mangaina ngaraida leilaga ashi shangluirāsā hao. Chiwui thili khangachāna amei zekrākālui, awungsonaobing tarākha rālaga ringphālāk eina chā mangrumkahaina. Ojā Daniel hi senior advocate na kaji mang maningla, ithumwui ngachailiva senior most ko. Kala Manipur High Court makhaishokranglakha eina Guwahati High Court, Guwahati High Court mang leikasāna North East wui. Chiwui eina seniority sākahaina. Iniva tarākhali ngayurhaira, hikathā seminar masākhangai pamlila, kala masamphangngai mi tarākhali samphanghaira. Khiyo Meitei Ramung Library li discussion forum kathā, Imphal based, Ukhrul based sālaga alung pāshila samphangkhavai khangarān kasā, akor pāshila samphangkhavai kasā, chikathā tarākhala machuk ngarumkahaina. Ashāvā Awo Khanom, ina mashitlāk kasā, Azar Tawonring, 1967, 68 wui eina athum matric thālakha, theimasui kahai mi. Apreiva Prisomi Madam, Ojā Haitong, senior sālāk kahai headmaster, inspector sākasā pāshinaona. 1965 li aircraft li aeroplane tongta ngarumkahaina ithum Bangalore. Da chiyākha theikhamsui shimkhurwui mina chieina aruila a sāpaikha ache retheilāk eina ava mashokla study sākapai sāngasāmkhui khangai thāda theiya mahāngmana. Laga aruiva nawui session sāhaolu da hānga ina, chimthāsa shokthuithuisa, na rāhaira, theihaira, shimkhur ngasotnao rāda lei. Laga Sirarakhongva achālakhava ngahānphālāk machinamda. Thāda ithumna tandi eina ngahānkhui, ngahānkhuida leisai, ara ngahānphālāk haira. Redu mathāthura ara khuikhami thāi ngahānkathei chi. Reduva aramli khavāva kachot. 1963, 4, 5, 6 achonna Suilongna LDC sāthathara atamli SDC Kangtena chief guest sā, ina suitcase sā, briefcase sāda zangakha mangahānngaida leisai. Ara ngahānphā kachangkhat haira. Da hikathā mi samphang ringphālāka iwui vangla. Chi iwui shong eina excitement, psychological attachment khalei hāngphat khangaina. Ara, arui hiya, moderator khanili, ei, kara, kayākashida ngasan khala ithum, kachot kapan ningda ngasanlui, ngasanluilaga, iwui topic mang maningla, aya custom, customary practices, custom, cultural nampak pai, chikathāwui workshop sālaga, group discussion sālaga, question hour khalei, chili question and answer atam kha mashao kada, arui ngahānkhangai leikha, open session hora. Chili ini khaninina ngahānkā kapai khalei chi ngahānkāra, laga kachangkhatta phākazā nganaira. Session mahaophokrang. Sāpai kashok phāzālaga session kapamli chila ngarora. Kashap eina tangda question khangahānbingnala question mangahānmilu, shimkhur mapongrāla, answer la brief sākhavai ithum phaptākhangarum akha sāsa. Laga chiwui thili free na phāzā kupkahai thili iram ungngaikha unghaora, kha ojāli ngarumda ot, iniwui thinking, same boat li we swim together, chiwui mutual understanding, khamataiva resource person khani kathumli kaho hi kapai maningda, contradict kasā, kaphaning machākhangarok rāhai kasāla makhuimana. Ina akha matuihai, aram akha katatpat hai, chihaiakha, lecture speaker pana humi reisangkhavai rāmatui. Khangacheng seihā kasā pana, Proho, ithumna hotnā ung hotnāsang na mazangakha aremana. Nawui pangshap mangna matakhak eina samphangnaora jihaiakha i speaker kasā pa kaphāthaola. Chiwui vangna contradict masāphapaimana. Cho, moderator khanina sāmi phāmira. Questions and answers. Hello, hello. Ojā hili, question tharuk shini rāhaira. Khare sāda akha nganaoga, thuikahai zingkum iramli 1950 to 2006 wui alungli ngalā ngakhot ngarokta church nala, khanala, khikha kakham maleisāmana. Matakhak eina 2007 zingkumwui eina haophokta church nala khot makhamashung, mamashungmana da restore masāmithura. Thākha custom hiya ngacheiung ngacheivā sāpaila kaji theingai. Chili ngasunda restore kasā tharan hangli khamayā zangra da hāngkhami aya tharkhami chi ningshihaira. Thākha under discipline li kahai tharan hangwui khamayā mazang ngayira khala? Question khare sāna. Ngahānkāmansei. Pastor eina awungana ngahānkāki kajina hi, iya pastor maning tolop mamima, awungala maning naramwui hereditary lei. Chieina ina ngahānkā hi mangkhama otna kathālala, table li khuirāhaola. Kula mahailākli, 60s wui atamli, Japan rai kupkhareodawuili kharā 1945 li thuilaga 50, 60 rāshungdava, ngalā ngakhotlala, shangnao aming khangri rasilala, ashi rasilala, khikha mathālākla rāshunglaga, 70 li kaliva phaningkhuida amik rakda ai hi shāra hi masāpaimada rāhaokhaluiya. Administration wui shongza chi khipāna khayon, awungli phenki jila hi, pastor li phenrala, jiakha humina, humi village responsibility maphungmarala, nashiwui ningkhanlu, expel sārala nashiwui ning, restore sārala nashiwui ning, chipa chi, ayāwui discussion va, customary cultural practices. Chiwui vang ayang ya. mamatui khamarao, TTA li zangda khalei iwui ngasotnao achuishi avāvana serious sālāk eina khuwang phaningmida malung ringlāk eina question rāsāhaoda, meiphungli pamsābing katongwui miktāli December tarik 20 li Christmas rānanai, i Hebron li zanglaga avākhara inimang kapamwui khararchan, church framework agreement hi ungshung tharanliva direct relationship leira center wui eina kajina. Share sāra sovereignty kaho hila, chieina Air Force changa Nagaland Air Force hi khamanangaina jihaida, Mon wui eina thuilaga aeroplane thaophoklaga, Tamenglong vākashunga mahaophokrang sāra, vāpai haisāra, railway li chithā pam jahaz la, jahaz Loktak li maningakha masāpai da ala humor sālāk eina manlaga hāngkho, ithum chiwui vang mashikhavai maleimada. Chili zatdalei ithum hi. Chieina arui church wui matter, kachikathā shimkhurna iwui nao hi restore sāngasakngaihao, or i hi restoration samphangngaihaowa kaji khalei tharan, aya i hānghaira kho, i hānghaira kho, Hungpungli, Hungpung Baptist Church li kashok, pastor li ngahai eina marathathaora, pulpit li matuida leilaga kaji khararchan hāngvākahai, iramwui khamathā khararchan hāngngai maningmana kha, ning sāzalāka, hikathā ya saklāk phalunga. Chieina restore kasā makasā leiakha chi iniwui ot maningmana. Pastor leili, awunga leili, athumna hi phāra kaji ngarānmiranu. Nana, nawui shimkhur kaphaning ungshung khavai sāra, awunga hi maphāmana, mi mai yanghaira. Taphenlala china ot mashokmara. Pastor hi ning kathar eina sāda lei kaji, ai a favoritism shimkhur mai yangda sāra, a ngacheehaira, nathum theiserli. Kha pastor na khangazan tharan humiwui khangazan kho. Awungana makharar tharan humi makharar kho. Chithāda solidarity leilaga ot sāakha ungshungra, kha iwui kaphaningna sākhavai sāra jiakha maungshunglākmara ina hāngngaiva. Chieina Thivāwui thāda, Thivāna wukkhanang, administration li wukkhanangmeikap chi ina ashi church li hāngsanghaira. Mi mai khayang, athei asāli, shimkhurwui mai yangda, thāda bichar sāi hāngrabing church wui chi phennaiya. Shungkhalam matheimana, chieina ina Thivāli hānghaira kho, naram school li yangda khangaili ungda khalei, sumuk chao chi, mi mai mayangnaolo, sumuk maili khayanglo, seimai khayang phāmeira da, ngashan sāda chili hāng, lāngda ithum khi hāngra, da ina thāda aruiwui chi, chi chinga, aya tangkhaiva ngahānkākahaina. Question akha pa cho. Chinaora or shokhala ungshung kapai hi thot kayākhawui eina pāphokra likhala? Chila question chi. All right. Ai, theida leila, shokhala, chinaora, vukhalat mamanatlu, technically shokhala ngateiya. Bible na hāngda khaleiva incest, incest hi zarpani rāsāli kahāng kho, azar eina apā rāsāhaiakha incest hoi. Bible li chimang kapi. Vanaoni incest na. Avawui kashan lan shāra. Nakedness, avali mangasopan. Azarli mangasopan. Naongalāvali mangasopan. Naomayarali mangasopan. Chili incest kahona. Ithumna Bible na bichar sākapaiva incest. Chieina shokhalana jihaiakha, ina hānghairasa, kasham sāla, custom va, Customer ramwui eina kashamme. Achonnang kapāda khamina TBCA wui important sālāk kahai secretary akhana, awungabing eina Vareshi kathānabing yurpam thang, pastor li maphenlu, nathum makashamlaga, church kashampai maningla, khuva kasā kapamhao, solālala, chieina church na khi sākhuira, kha sokhalabingwui apam ara maleimahaide. Naramli chi sokhala haikhavai pamna kaji ramwui awunga rāde. Naramli apam maleifutu. Chiwui man, ina hai kapamda kasā pamhaolu. Chi almanna da kasā pamhaode. Chiwui situation li khaleine. Ithum ara chiwui tui mamatuingaimane, ramkha, ramkha. Chieina kakashamla, khuva khalei, kashamda ara meaning maleila. Ashi ramli mamlu, Ukhrulli lamlo sang karing phalana pamda leila. Kala Imphalli lamloda leila. Shillongli, ara Choroli, Wanglili, Namlili, Ashang Khullenli, lamsok ngasā, khalem mana mida leila. China khamatai maningne. Kha manglārinli khamashung china khamataine. Chieina sokhala hipa hi incest hoda punishable. Israelwui atamlila, Jihudiwui custom lila, vakhalat eina chinao rapa hiya, no, makasham ko. Fine sāye, atam athishurda, zingkum hiran khava, thot hiyakhava, hangvungnao pam makhuipaimara, kha thot kathum haikha shimānao, khamati thotliva sokhalanao dala phorsāra, kala vakhalat chinaora da pheomi kahaina. Kachiwui custom, ojāna mathāmeida hāngmira naoda, kha aruichanga church wui eina theikhuiva chikathāna. Question deijo. Question hāngda khaleibingna phap tāmilu, ngasun kapai ngarum kapai chi ngarumyaoke. Rüsümuida shimpan kahai arui chikathā thā chi, vakhalat chinaora sokhala hi. Hibing hi chāmsāda church wui Jubilee khamayon kathā hili, athumli mapheomipaimarala, mapheomipai phalungmala, makhuisangmipai phalungmala, kaji question. Hai, Jubilee li pheomila pheomila sāra lei. Hungpung Baptist Church hoda kaziphungli khaleiya church chi. Aja rāshungda Jubilee akashimang mayonda leite. Centenary. 1901 li rahikhaomu, Hungpungnaobing kathum. Church chili haophok hao, Varewui manglā haophok haira da. 2001 li Jubilee mayonne, centenary. Chimang mayonda lei. Chi marārong katarākha thihaira. Chieina Jubilee mangarai phāmara. Chili pheokhami, mapheokhami, chili khuisangkhami, makhuisangkhami. China khamatai maningmana shingra. Centenary ngaraida kasāra. Humiva ngarai ngaida leira 2016 li, 26 li, 2026 li, church pava 23 li haophok hailala. Chi mangmalo, Hungpungwui thāda khamangmalo. Mangmalo kakhok sālu. 1901 li mayirali Pettigrew na rahikhami chili Hungpungnao kathum zanghaila. Kathum ngachal khaniva haosā thuihao. Akhana tushāli pastor sāda matheithangmeida Pettigrew na expel sāhao. Laga khani kathum thangli restore sāmihao, matheithangmeida preiva̱li vāpihaila. Phikā chāmanghailaga. Chieina church khonzar si kaja, ai, athum chili haophok kathā mahāngpaimara. Lungshina 1924, 25 li revival zangda haokaphok chili church sākānhao jina. Kachiwui problem shokra. Tushar Chanhongli, Ramkai eina Khusoli Ojā Richumhaona, Somdal kongli rahikhami tari jing teihao. Ani hao ungsāluihaoda haishui hoda saikorawui eina hokhuilaga, ai khuso ramkai. Khristali chi mathāpaimana, iwuili shangpamlu hapta akha da tamchitheilaga, cho ara tāhaophoklu. Chanhongli ramkai shiu kayāngli lan chi eina ngashina sālaga, church haophokda chili shimlak tharā lang, tuingashit khuida ithum hao masāluimara, zam mamangluimara, samchichap tāhaora da tuingashit sāda church chili haophok hao. Chieina aram church birthday khanili mayonda. Jubilee na church haophokpali mayonhao. Church wui annual pala ramkaina khusoli ruikhamili mayonhao, maningngaimala je. Church birthday khani khalei. Thālala aramla khon mazāmada, Chanhongla khon mazātheimada. Sirārakhong zatda kaphā. Arui manglā rinli ningsanglāk eina kasā, laga sirārakhong hi ngumada ngumaka mikap thāda. Chieina hikathāwui danger kha khalei chi. Chieina aram chi ithum vālaga khokkha sāda ai church birthday akha mayāngarok kho humbumwui thāda mang masak eina akhali mayāser chi phāmeira da mayāhaowa. Chieina Jubilee li mangaraipaimana. Kha mataimeikapta nawui wuklung, nawui ning, nawui otsak. Pastor vang maningmana se church member kasā hiya. Church kālu, tithe milu, seihā sālu, naongarā Sunday school vālu, choir zanglu, chikathā shukka maleimana. Mi kachang sāngaikha, akhama kathāna sāngaikha, pastor lina hānghaira kho rāthang phonda. Sunday school ningsanglāk eina sālu khangatei ojā, tarākha masārarla Sunday school naoshinaobing ning mazingngasaklu. Chili ningsanglu, mi ngasāra, Sunday school li ningkasangbing. Ina hāngching kaji, Milan hoda ningthinaopa, UNC wui secretary, tam makuda phangā shikha sārā shum aruila vice president sāluida lei. Themrek eina meeting chili ground li, Tangkhul ground li ana thānda. Tālaga program sing jacket Tangkhul chi ngavaida chaora eina tāsālaga ishiwui pan kasot sanglaga sirārakhongpawui pan ojā Kangpam shinao. Ana, "Oh, may God bless MBC," sāka, kasā papalaga haola chi ina ojā sāluiphula, jai masāluimara. Chieina ringphālāk eina katānwa. Chieina ana announce mi ana hāngda thing thing kazipda khalei theilaga pe program nao singda, meeting haophok khavai, Khokharumla number hiyākha hiyākha hānghaira. Da repeat sālaga Khokharumla number, kaziphungwui pastor Reverend Achung Chingkhaina seihā sāmihaoranu. Tata haida. La number chi Achung Chingkhaina seihā sāmiki chi. Chieina a khayaklāk hao. Mashilāk eina hotel li shangrā zat Hamleikhongli. Tusharpa ningona, Ojā Milan, na thānngaikha Pumrei Baptist Church wui Sunday School shangka shangka jilu. Kha mashung kaji thā kaji, Sunday School li training khami hiya best, one of the best trainings. Ithum theology katamnaobing, college katamla, university khavāla, doctorate tamlala, chili samphangkahai training shikha maleimana. Vareli khangachee, kapik shāra, li shāra kajiya, aman saklāk eina, chipa chi saklāk eina khuilu. Church li manung her phaphālu, natānara, ngalung khuilaga kathak thāpashina. Nanaongarā Sunday school makāngaithu, nanaongarā choir mazangngaithu, pastor wui sermon li khet phaphā, shimli unglaga, awunga, hangva wungnaoli yet phaphā kha nanao miwui seishimli vāzangra ko. O, pastor li, kala speaker bingli, choir bingli, women, youth leader bingli yet phaphā kajiwui nao mashun masāmara, church makāpaishina, kala Varivarāwui tuilila akachang maningmana da khuipaishina, saklāk kahai mirin mashina, aya achon thang, Ina khamatui ngayāshung kahāng chi hida, ithumna phāda khalei wisdom hiva Varivarāwui wisdom phāda khaleina se. Next question jo. Tangkhul wungram ngalei ramphat khare eina thuilaga Riyan kaho hi leisāphalunga kaji Tangkhul khararnaobingna hānga. Kha iram Humi hiva achālakhawui eina aja rāshungda Riyan hi hina kaji matheiranga. Chieina Riyan hi khikhala kala Riyan khaleiwui khamathā zakkashi theingaiya. Ithum Tharmasiringli ngahānnao sākhala hiya. Khangateili mangahānla. Tangkhul haokaphok eina Riyan leisai kaji mamashungna se. Hungpung Riyan maleimana ko. Church li Riyan maleimana. Bible li. Ina hānghaira, Hundung Church wui Riyan leihaora, pastor term leihaora, service rule leihaora, khipāna propose sākhala makapam makhayā mida leira sikahaina thao iramma. Arui sākhavai sāda lei kha masāmarao, ina hāngngaiva. Khu pan rampanna marela, Riyanna marepaila. Khu pan rampanna khare sāda ithum hi. Chitharanva awungali, awunga kasāwui katongla malei. Chiwuivang eina Sorbungwui case li awunga thot shini chishat sārākahai pa chi thāhailaga Tangkhul Naga Long Riyanli meikhut khure thuikaji, meithalung shomre thuikaji pana awungana kaji chi kapida leihaomo. Chieina kapangkhui, ojā kapangkhui shi awunga kasāng kasā kharā pava meikhut khure thui machithu, lengthar shi, khunpu sākasā pa shina, ashi shimkhurna rehao, chieina Tangkhul Longwui judge mashunwo, bingwuili chief judge in charge pana, nashi rethuila, chieina, oh, shura mangāli ishi marimana. Iyo chi chochonda phalangli pamsāla ishiva. Ashina riya, thākha na awunga maningmana. Kajiva akha vākahaida chi. Chieina NSCN na tui chi khuida yaruiwui order akha, ana awunga sāngi da unghao, pata pa kapangkhuili lei, DC office wui eina, NSCN na chi hānghaira da DC mamayā, district collector chi mayākhangai maningla, underground akhana order kaungna kaji vang eina, khuliva NSCN na mayangda ashina kaphung tākamhai, tao chiva, district office liva, leikasā pa china leichinghao, da leida, Tangkhulwui mirin angthor kachakli ojā ini, chiwui khararchanna kasāna. Pangshap ngapai kahaidala, Government of India versus Naga Yur. Naga Yurna yuishon ni thaira akhambava, kaji khayui chi different process eina yuira da, aja chungva NRGS. Khikha grant samphangda khalei katonga district collector wui maningakha masāpaithuma. Chieina issue wui. Hangwungnao bichar kasālila, Naga Yur vāshungda bichar kasāla ithum ningsharki kaji akha lei. Mataimeikapta Choro, Wangli, Namli, Ashangkhul eina pata leila, chipa chi thāda, kha chikathā tarākha leida chi shong. Hibing hi government wui district office li, district collector wui eina pata maleiranglakha eina tangda privilege masamphangmara, shongfa sārā khavaila maleisāmara. Chieina ithumna Humi pava Riyan matheiranga, maleimana, chipa china khamatai maningmana. Khu khokha kasā pana khamataina. Church khokha kasā pana khamataina. Riyan leingai leilu nashi, kha maleilala okthuikapta lei. Church li, for example, church wui Riyan service rule leirekap chi hi phungyoda. Tangkhulli first, Manipurli first church, ashina leirikapa maramma, pastor akhali shoksangngaina haida tamngavā haoda sākhuida. Next Talui, Reisangmeithui kaji church, chili ojā akhali pastor sangna sāhaira, resignation polākthura, ojāna kum phangāli malāngpaimara da rāsāko. Third, Somdal, reikasangbing sera, Somdalla ojā Mashangtheilong, ojā Shimthalong sālaga masānfumo. Khanaoli naoshinaobing ungphung phok chieina shokranhaira, resignation makālākmada service khikhala rule semnao jiko, da mathang mathang sāda vāda leiwo. Rules and regulation va, riyan va, customary cultural discipline va wuklungli kapihai jinda. Constitution khamatai maningla, written pa chi khamatai maningda, aja United Kingdom of Britain and Ireland's written law maleimana. Kha mayonna, shiyan chikan mayonna. Kathā, satisfied masāmara, kha masālaga haiphāmei hikathā answer va. Question akha pa cho. Question pa hi shammeida ina khikhala sāmihaoga phap tālāk machithura. Ramnao hi majority na, kathinaona, kathinaowui manglāna kasing da shitkasang leiya. Da hi ithumwui Baptist wui doctrine li, or kala yaokahomawui seihā kasāli kathinaowui manglāna kasing kaji hi leilākrala, ngavālākrala hi? Pastor wui seihā kasāli zangkhalailu, sārakle, kathinao ungsamphang kha deny sāpaila ji. Kala Bible lei kho. Samuel ungkapaila, Saulna khungtheng yangpapalaga, awui ningli Samuel ungchitheira da maphaningsāmada. Ali khamayā, sira akha, ali khamayā, awui ayi akhawui kameona unghāngchitheini kaji Samuel, Varivarāwui mipā. Ungrāsāda, ai, Samuelna kathā kahai khala da, awui ngahānki chila mangahānphāla, Varivarā hanrāhaoda. Ana phāzatda khalei chi. Ithumwui kathinao katheibingna, katheibingna chān ngazek kaji hi ithum hai makapiklu da khi hāngsāra. Ngazekda leilonda awui vang chi, ana shitkasang, ana theikakhui athishurda, chiwui vang pastoral prayer sākhamiva akaipa maleila, pastor na seihā sāmi khalaira, kha ithumwui shitkasangli kazeinaobingwui importance khaleirala, kha iwui shimkhurli Vareshi sālapai, masālapai, Catholic sālapai, Baptist lapai, SDA lapai, kazeinaona ungkasing shokpaida, iwui naoli, ishi shimkhur akhali. Kazeinaona ungkasing kahoiya saklāka kazāt, kazāhaowa, i nganuilakha, ishāva kapaitang nina, kapaitang khore leng hoda, ashinao mayara rarmeithui chi lairik themkhare, Pettigrew atamli class 6 tamhaira kasā Luitong hoda a kānthuihaoda. Kānthuihailaga agato zingthanli kazei kasingna da kazā chinghao. Chieina pharungwui awo kharimali kazei zangmi khavai, kaho tharan harnao keoda thivangasaklaga awo kharima kazeiram vālaga kaungli kathā sākhuikalum thimna. Khaveili paper naplaga ungrā kasā, a ring kaung tharan, harnao china keo chieina ring ungda khaveili napsā, kapida ka decipher, i nganuilāksai, mapāpaila. Kathāla ana kahāng. Luitongna lairik tamda leilakha ana yangngailāka chi lairik akha. Awui petkuili haiching kajipa Bible marao chi. Whatever. Chi chiphunrāra chi. Da ungngānghaoluve. Machiphunvārang kha eina tangda khakazā chi maraila. Chieina kazeiramli chān khangazek danger akhavala, Ana kharimana vālaga kazeimili samphangda, ashi luitongna hāngda, chiphun rāhaolu da hāngakha, khongnaiwui mithi kaji, kathi akha hāngmarānhaira. Chieina chipa chili vāchiphunki jidala. Machiphunakha kazāluiphurda, kathila shokpai. Chieina vāchiphunda, chiwui thili agato chi tari rāhaowa. Chikho, hi live evidence ko mashunglapai, yonlapai kha, atam chitharan naobingna shitkasangli, ithumna khi khetsāra, chieina arui Vareshi shimkhurli rāshoklala, pastor iniva, seihā sāngarum khalaisa, kha nawui shitkasang chieina mashunga chi scientific ithum proof maleila, mamashungna khi hāngsāra. Chieina ramnaobingwui ngachaili shitkasang, chikathāli shitkasang kachunga lei chili, ithumna ai mashitsanglu, machingaimana kha pastoral teaching li. Achonthang ishi pastor na khamatui Psalms 19 wui verse 7 li pinpoint sāda khaleiya. The Old Testament hiya, arui shepshiu mathā America, Europe culture maningmade. Israel va ithum shong cosmos khaleiya, the eschatological maningmana, ithum shitsangli ngaraichaiya, kazeiram khavāla, kathi kasā, thisham kasā, ishili ngaraichai. The Bible eina compare sākapai tarākha leisa. The iwui ningli ya, ithumna mashitsanglu da teaching khamiwui kakhalatla maleimana, kha Vareshi akha sāda, the reality, realistic sālāk kahaiva kathara manglā. Kala Khristawui lukhamashanli okathui chinava. Last sāda ara question. Kupsanglāda lei. Nawui akha leida lei, ojā, ishi ojā Ramsanwui akha leida lei. Chieina hi re question pa hi ojā Ramsanna ngahānkāmi sāngai. Preigaharna ungshunglaga pāngngaire. Pānglaga naoda chāngarokta, samphangngarokta, kathara shakzat kakhui leida lei. Chieina hi, hikathā hili holy marriage da hopailākrala? Chokare. Sakata. Hiya yaron ngarābingna iwui hi nganālaga sāphaphāpaishina. Kha ina kahāngpava, preigahar khani kathā haophok chi. First, preigahar khani. Ngakumhaire. Ngakumhaire. Laga pāngkahai. Da chi tang sāsa. Preigaharli khangakum hi kali hokhala jidalei. Khani hi akha sākahai chi katharan khala. Katharan ngakumhaira. Ara, ithumwui custom hi Bible na supersede sāki jina ara. Kharewui custom sāda mazatlu, khanini mazatlu, iwui theira. Chieina, sakazā kali hokhala, chieina haophokki jidalei. Hindubingna sakazāli round shini shikhui, matheikhala, yaronnaobing theidalei leina. Mei sārhailaga chili, awon luilaga shini shi round sāki jidalei. Shini shi makāranglaga phangā shi kasā eina mayarpa shi mina rāngkhunthuikahai. Ani masakzāra, masakzārang. Hinduwui eina phap katāna chi. Nang? Chieina masakzāra ani ngasokapi chiya, it is not recognized. Preigaharli na kaji recognize masāpai jina wo. Ithumwui law li kahāngna, Hindu law kho chi. Ara Vareshili ungkha, Varivarana ngarummikahaipa chi pāngngasaksera kajina. Iwui katheili. Mayaronnao akha eina ngarānao akha hotel li ngasopihaowa da, khiwuivang eina khuna church nani pāngngasaksera jipaira. Who are you? Varivarana ngarummikahai chili pāngngasaksera kajina. Thākha awungana kathāda nani preigaharli sakzāmi kida. Pastor na khiwui eina Varivara mazangrangakha, ani mathang eina ngasokapida, cho, nani preikharnina. Hāngsapla, mireira. Then ithumlila kaikhana, ais, ojā, i ngarāpāng milu da rāda ilila. Yu, na sakchāka masakchāka hānglu jina, na sakchai, certificate leira leiya. Chiya ithumla mangahānkārimana chiya. Ina pāng kasā maningla chiya. Chieina ara first ani sakkazā maningthukida, arui chiya zang, sakkazā maningthukida ila hānglu jiakha, sakchāhaira da makhuipaimana, simpānhaira da preikharni kaja, the two become one. Hi phap tāra sum. Tangkhulna phap tāsirākahai akha ko hi. Khani akha ngasākahai kajina. Na preivawui phasā part katonga theira. Gaharnaobing. Preinaobing nathum agaharawui phasā part katonga theida leira. Matheiakha khani chi ngaruira. Na theiphungra. Apreivana aja ngasun theivāri haolu. Ang. Mangathumpaimada agahara hāngsāphungra ara. Ina theiri haowa. Ang. I ngarālakha yaron khanili ngasohaowa. Hāngsāphungra kajina va. Khani chi chithāda mahāngngarokra, preikharni kasā chiya, akha masārang jina aruira. Akha masāranga. Chieina akha khangasāwui khararchanna chi saklāk eina rāda lei. Arui hāngngai pava, khare pa chiya, sakkazā maningthukida, ani thāda pānglapai, mapānglapai, chiwuili maleimara. Kha rāsakzāpaira kaji chiya iwui katheiliya. Iwui eina hāngda chiya, sakkazā maningthukida, sakzāpai phaiwo. Varivarana mangarummirangkida, ngarumkhavai sāpaira da thāda iya chi khui. Kha Bible wui tui sāhaida, iya ithumwui ina katamma law eina kahāngna. Chieina hili sakda khuiki kaji akhava, mi akhana rihaiakha, khare pa china pastor wuili rākathāra, pastor pheomira, seihā sāmira. Khare pa china hangva shimli rākathāra, pheomira, fine tāra. Khani ngateidala zang, mi akhamang dala. Kha akhali fine samphangra, akhali pheomira. Caesar wui chi Caesar li mira, Varivarawui chi Varivarawui mira. Chithālala kasak pava, i akhamang haomo. Ina double role ngareoki chi, i hi church member akhana. Church wui ot kasāla i vāra. Khawui ot kasā haosei, i vāra. Nang iya khani eina ngareoda leira chi, church la sāpai, khala sāpai. Khawui sākha, athangwui china. Ina yonhaira ili tandi mira, awunga mapheomipaira. Pheomihaira kha tandi. Akha paona pheomihaira, no tandi. Varivarana mapheomi kasapa morei maleimana. Chishong zanda akha pava. Akha pava khayon pa chi tandi mira da zatphungra. Da chi teokha ngateira da chi. Chieina anina masakzārangkida. Chiroi iya. Aniwui khangachā katonga chi shimkhur khamayā athumda zangserkha sakzāpai. Kha chi Bible li ojāna hāngra, doctor na, i matheimana ko. Iya law eina kahāng ko, ishiwui eina. The Bible eina supersede sāra, awui eina supersede sāra, ana yuiki kajina ri. Chi masāpaira kare. Masāpaira. Chu, mayāhaira ko chi. Kayākha nangda phap katāram de, mayāhaira, mayāhaira da. Ningshihaira, ningshihaira. Question hi doctor li switch sāleo sāra. Jishuna manglā makathara mi akhawui eina kashamshokta hokli vāzangkahai eina, ishi Tangkhulna shitkasang phumrai hi ngaraichāka ngateikhala? Kala mina mili control kasā manglā makathara rai kaji hi kavālākla? Da, khare pa chi i sentence chi mapaina thuda hok chi. Hokwui eina kashamshok kahai manglā chi. No, no. Manglā makathara mi akhawui eina kashamshokta hokli vāzang kahai chi, ishi Tangkhulna aja shitsangda khalei phumrai chi chi ngarai kachāla, chipi pa chi. Mangaraichā phutmana chi, khani chi ngaraichā khavai maleimasa, compare sākhavai maleimana. Hokwui chi khareoda, ojā Pheirimli phanung haolawui vok ngerwui. Hoksā makasai group na ithumli chakshilāk eina phenda khalei. Hok hi makathar sāna, chiwui hok masaimana. Laga kathāda Vareshina saipaira. Semkhuipai kajina. Chieina tangda ningshi haira. Chi ngarai kaja custom la thākha 1960 liva zatnā kapai chi. Aja 2000 li mazatnāpailuimara kaji hi, hithāda custom hila ngacheiung ngacheiva sākhuipairala kaji akha. Akhana question hi makupsangnāthu kajina. Kakhane question sāda chili ngashunda khangahānpava, aya katamwui athishurda, kachikateida church li restoration wui matangli problem teomeikha leihairakha, hangvungnaobingwui chichi khami chi darkar sāya kajina. Chieina tangda mayāka, thākha restoration li problem leihairakha, under discipline kahai atamliva khiwui vang eina village authority wui advice, village authority wui chichi khami hi darkar masāra khala chang. Kala khangatei akhaliva holy marriage khuika kaji atam approve kasā atamliva kang thāda church na katongali, ungshung ranlapai, maungshung ranlapai katongali mayāhaira. Whereas approve kakhui chiliva ungshung ranlapai, maungshung ranlapai katongali approve mihaira. Thākha hili custom nava, or say village authority nava, kathāda sāvāra khala chang kaji hi ningli thāda kakazā khangashei leishonaoda chi ngahānkhuingaihaowa. Ningshihaira. Namang maningmara, ya ngasheida leisera. Kha chithāsa jihaikha pastor Ojā Tamzingshi Avāvalong, Ojā Mikshalong li vāhaokhuisālaga, kathāhaila nathumwui chikum mangatei, anterior wui atamli ngateiluihao, laga naomeithuida ninghorwui atamli tarākha rāngateiluihao, hi khiwuivang khala da athumli ngahānra, athumna ngahānkāra, ithumna mangahānkāramara. Kha ithumna theikhavā arui eina, pastor na ngahānkāki kaji hi. Arui pastor li, ojāna ngahānkāmihaolu da pailāna hāngpai. Kha ini pamda leihaoda, iniwui eina ngahānkākhangai ojāna kateokha hāngsangnaranu chi, custom mangacheipaimana ko. Custom mapharonsangpaimana. Custom shepshiduli alter masāpaimana. Chipa chi we know the principle. Kha custom kaikha, for example, Hindu custom li sati. Gahara thihaiakha, preiva chi mayarnao khangateili ngayurki kaji, ngasoki kaji pāliva. Preiva chi khangatei phasāli ngarumki kaji pāli, ala meili horsanglaga chithathaoranu. Hi custom ko. Chieina Gandhiji long Hindu khalattana, oh, chiya zakshina phalunga. Preinao katong meili horsangda, gahara thihaiakha thingasak haiya, maphā phunga sati sāshimān phalungra da panglāna hotnā ko chi. Christian naobingna, tribal naobingna, nachiwui maphāthura kaji maning ko, Hindu khalattana hi maphāthura, inhuman, mikumo mathāthura da. Chieina ishiwui church wuilila, Bible na, Bible ngasheo yanglaga, ithumwui custom li mareisangkapaiya practices khaleilapai. Custom masholākla, aruihon thotli yanglaga, Tangkhulna zatnā kharā custom kaikhava mazatnāpaimalapai. Kaikhava kannālākla. Khalen sanghailaga sāmanakha makhuiungpaila. Khikhana shaipaishinda khalen chi chikapkalaga sākhaman, vānao khaman chi khangkāmihaisa, ungkahaina chi custom sāsai. Ara chi mamayonngai jihao. Chithākhameina, mayongalāwui aponglila khamataiva reinterpretation, riyan kala zatkhanā chi custom chi reinterpretation sāra. Pastor mangna maningla church kathānabing hangvawui wisdom la hosanglaga iramwui custom hi achāva shimreina shimrā rāsāpaisai. Kha hi shimrei shimrāda khangateimada shangnao akhamanglaga, ta hi mamashungmanika da khayeilaga, a hi pai masāpailuimara. Kachi leisākha ithumna chi kakhetwui kakhalat maleithu jidala, Ojā Ninghor unghaola, Avring phalāna phalāngli pa sāsāda lei. Arui, ya. Langlili, kei langlili. Chieina, athumna sāda khalei pa chi, ithumna arui mashunga yonna da bichar sākha, meaning tarākha maleimana. Hili kasak lei ko, Pastor Awungali, ithumna phengailāklala, arui achakum rākaphunga pastor, achakum, ajakum kaphunga awunga, athumla khuiwui phākhavai, church phākhavai da machukda khalei atam hili, ithum pana hiya hithā, hiya hithā jihaiakha, trouble tarākha shokhaowa. Chieina ara iram hi mashungkhuisa jiakha mashungkhuisa. Kha mashungkakhui chi Hangva wungnaoli cooperation miki kajila huminao ithum katonga zangphalungra. Church li mashungkhuisa jiakha pastor mangli maphenlu. Member saikora zanglaga kashi kaphā khayera aruila. 1960 li shokkahai saikora chi maphailuisa, pheomiserhaosa, zatvāhaosa. Kha 2023 wui einava hi masāluisa chilala khuiwui kaphā, church wui kaphā eina zatki ta chi nawui iwui ningli church hi ila zanga, iwui share zanga jiakha chi maphaningvāpai jidala. Kha iya mazangmana church na ishi shimkhurli kachipatna ithum shiliva matheiminna kathānna ishina masāmada kaji shong eina vāhaiakha ot mashokmara, makānāmara, maramva ina church li nukhangahar, khuli nukhangahar hi i matongmana. Iwui nao, iwui ara azā tānara. Chieina hili kasak akha lei ko, ishāvā, ex-pastor na, ishāvā longna pastor sālakhava, phaolāk sāla, NTNB council la zang, chairman la sā, Ojā Yanaoli kapthatkum, Kalhangli, ishāvāla kathānna sāsāhaoda, police na ngayā tukkakhuili zanga. Khikha reka kharekla maleimana, kha OC na Hunphunao Rathing, AC Rathingna sāsāhaida, aita thāda tāhaosa government hukum leila, kambo lei ini mira zāla issue zālaga, lok albi tāpamsing, thotthao shingthao kida rātukkakhui chi, ara chikathā kasak kapai kathei mui ishāvā hi. Chieina ara a pastor masāluithu, pastor masā chieina ali program mamithu, kahāngla mahāngthu. Athum mang sāki jihaida mangkhap, Christmas la athum mang sāki jira. Copy matheimana, ishāvāli khiwuivangda copy rāmikida, pastor retire sāhaola, ili mira tite director sāsāla. Chieina ishāvāli invitation kahāng, ishāvā nana ojā Machihanli khayet, Hornangaili khayet, Reverend Ngachonmili khayet, Reverend Hangkhamlongli, hithā, hithā, ishi tānara, athum matānalākmara zathaora. Kha nawui nao, naowui nao, i katonga ili ngalākhuiri sāla, chiwui naobinga meeting makāngai jihao, Sunday school mavāngai ji, ishiwui tākhana sāi, ta iwui ina hāngngai pava, tarākha logic eina yetlaga leikapra point out sākapai. Church ranu, khuiranu administration. Kha I am a part of it, ila Huminaona. Chi Humi church na kasāna, Humi village na kasāna, chili i zanga, da kakhui maningla, hikathā hiya, thāda tarākha leira, namang maningmara, tarākhana leida leira, chikathā question. Thāda ithum saikora hi, kha hiwui part and parcel, church wui part and parcel na. Jiakha ot sāpaira, ojāna comment teokha milu cho, hiwui maramli. Kajipa kha arui hāngkha chi phaira, nana kajipa ri hāngsangngai. Questionnaires pana. Khare question ningshihaira, teomeikha phap tāsamphanghaira. Ai, thāda repeat sāngra, ojāna kakhane, ngarumsang arui question chili point kakhane sāda, aya teomeikha tamkahaina, restore sāki kaji atam chili masākapai chitharan, hangvanaobingwui khamayā zangaiya kaji kasāna. Thākha restore masākapai mangliva hangvanaobingwui khamayā zangakha under discipline haiuki kaji atam chiliva hangvanaobingwui khamayā makhamayā mazangayira khala chang. Ara ina hili pharon kasang akha sāda masāpaithura, kala chi chenkahaibing mang under discipline li rākahai atam chitharanva problem chi create rākasāna. Whereas shakkazāliva, church approve liva, kangkang lākhot mashunglapai, mamashunglapai, lākhot, shakkazāliva, holy marriage liva katongli approve mihaira. Under discipline mangli lākhot makhamashung chili VA bingwui opinion, VA bingwui directive akha darkar sāya kajina. Holy marriage liva darkar masāthu kaji thāda theikhui kajina. Thāda hi pukhangapa chiwui vang tharkhuingai kaji sāna. Ningshihaira. Ningshihaira, chi ngahānngailāk kahaiya question na chi. Sāina. What is marriage? Shakkazā kali hokra kaji marei jina wo. Christian marriage hi is not extended in the state of Manipur. Christian wui shakkazā kala da shakkazāra khala kaji law mareira khipākha mayonmana. Lang, sāsāra kaji mareikha kathāda yonra. Varivarana ningkhami mamiranglakha ithum khayonna matheisāla. Ara hili shakkazā hosei. Chiakha, hipa khani hi, lang, prohibited decree da ithumwui law li. Hi prohibited na, athang kaikhana rāhānghaira, thot kathum kha shakkazāpai kaji kathā. Chi reikahai chitharanli, bichar sānaoki kajina wo chi. Kha ithumwui mashun makhui plus social custom. Atam akhali Sepsina pānda leilakhawui thili, Somdalwui awunga hina, Somdalnao katongali thangkha iramli awungali ngarang chikatra, mareisākhala naramli. Kharem eina ngarang chikatmiya. VA li naramli mareisā. Reisai ji. Chieina ara kahaosan kaji akhana ithumli hithāda ngarangman mamila, kharem eina kachikat hi mamayāngaimana da Manipur State wui High Court, Guwahati athang thāda, chili case kasā eina, yes, mi akhawui ngarangman miphungra. Kharem eina machikatpaimana, da tāmihai kajina wa. Which means, nawui custom china aruihonwui law li yangsungaikha, law will supersede. Indian Constitution na supersede sāda khaleina. Chikathā tarākha leiphu jina aruila kha, aruila tuida kahāngpava, ithumwui law masemranga aja eina tangda. Chithākha naram mi pastor li athang doctor na hānghaira. Business wui, President maleila iramma. Chieina iramwui pondong, arui kahāng thāda matuingaiakha agenda akhali tharā chi matuiya. Khipāna khamkida. Kaikhana achon thang iramla kharartei. Wui pamli na chungna matuihaira, pamhaolu ji. Khi authority na pamlu jikhala. Iramwui business li mi akhana khani sirangda mamatuipaimara kaja maleida maleila. Sākha sida matuipai wo. Khi yonkahaira ana. Khi yon maleimana, khiwuivang, nawui law maleirang. Chieina ithum Manipuri pastor bingna saklāk eina awui ngachālaga pastor bingna sākazā hi India wui law li kasupi ser, iran nara. Sakzāra da makhuithuki da. Chieina kasaklāk khalei chiwui vang eina ithum lawyers bingna foreign li vāra jiakha court li vāsakzāmida. Ira mi tarākha sakzāmihaira da ira. Kaja ithumwui khikha pa chi mazatna jidala. Chiwui vang chaplu nathum, chiwui vang chālu shoknu. Khipākha chālu mashok. Thāda ringphālāk eina seida zatlaga sakzāda china khi sāhaora. Varivarana kahāng pava marriage sakazā hi is honorable. Dang? Hiya gift da kazingramwui wonda. Kha Ibobina khi hāng, Birenna khi hāng, ai nawui sakazā hi is a mockery. Sāda. Nawui certificate chi masāvaimana da. Dustbin li sanghaora. Khiwuivang khala jiakha Christian Marriage Act hi ithumli maleithuki da. Nathum pung paora wo. Chieina athang ina kahāngna, yaronnaobing, ngasopai, kachi thaoda chang, chieina hi mamatuipaira pai da. Nathumna ngasopa, ngasopirala. Chi khi da. Chi khikhala jina. Ithumwui shong eina hāngsa jiakha, chiwui tandi malei jina. Khanina mayāda leila. Chieina saklāk eina machuksangngai. Sakazāwui, kala expire kasāwui, restore kasāwui law hi, proceeding akhava, katongwui pulap akha khare phāra, da phaninga. Athang doctor na kahāng chila mayāngaiya, kha hiya church eina masāra chang, pulap akha kasā china uniformity sāmeira pai. Hi saklāk haira, iram kathālila, ajala kharar pamda khaleina. Restore sāpaira, masāpaimara, rename masāhaira, renew sāhaira, iram restore masāranga. Aja kharar kapam do. Chieina personalize sāpailāk haowa hiya. Law chi maleithuki da iwui naoli shokakha ina pāng khānghaora. Iwui yangkashili shokakha pāng makhāngmara. Sāpaira khipāna yonda, mayonla, khiwuivang masālu, mathālu kaji law malei jidala kasak pava. Iwui shong eina kahāngna, chieina Bible shongwui chiya, thāda Bible eina zathaira chang, kha iwui shong eina yangakha, aruiwui chi chithākahaina chi. Custom na supersede sāshonhaora. Kahāng chi phaptāngai pāshina. Christian Marriage Act da lei jidala. Act chi Manipur, Mizoram, Meghalaya, Nagaland li activate masāki jidala, implement masāki jidala, ithumli special consideration leidala. Kha ili pastor na shakzāmi haoda, chieina i Europe, America li khavāli preigaharnina chi proof sākhavai chipa chi accept masāthu kada, ini preigaharni Delhi li Church of North India li shakzālala, Das Hazarika court li pleader bingli pheisā milaga court marriage li khuida. Chi i peramleila court marriage certificate leihao kada. Chieina chi arui legal shong vāhaiakha pastor kachungkha jail vāki dalei. Jail vāphalung haora, Municipal Court li thālala, maramma Act wui chi masāla Christian wui eina sāda lei, kaji chi, Government of Manipur na, Meghalaya na, Assam changli kazata, Christian Marriage Act, khangatei tribal church li, government la ai, athumwui church li, kajiwui relax sālei haida kajimana. Chieina chipa chi, ithum law li rākhareo tuva, khangatei khalei law va discipline kazangda. Chieina chi pastor bingva katheingi. Aruiwui ili hāngda khalei moderator na comment sālu kaji hi customary practices eina cultural practices mangateipaimana, tribal life liva religion na ngarumserhaowa. Custom nguihaiakha cultural khanguithao, cultural practices sāmakhao haiakha religion lila church la sāzahao. Chihaida tribal study kasābingna tribal life liya mangateipaimana jinawui. Athum question exclude sāthangva Hangvungnaoli mangasanma, restore liva ara Hangvana cho mayāakha restore sāhaoka, kha Hangvana mamayāakha ashur sāshārhaola restore masārarmara kaji hi pastor na awor themhaida discipline, arui chi shat maphungkhangaina VA li sāmilu kaji tākamahaoda jang kaji exclude sāthang mangasanla, church sākhangila sāhaola, kha restoration sāhaora kaji tharan, ahiya customary cultural wui tui zanghaokada, ani sholai masholamana kaji church na sāpamrala, hi authority va village authority na. Da VA li misangra. Naram humi hi shingnā de. Awunga hi mashoilākla, hiya iwui court na order mashokmara, Tangkhulwui Kengu shangnaoli, Kashung shangnaoli, Tingkhai shangnaoli Tangkhulli ngahānra jirko. Chieina chithākha vāyi. Mangahānkāngaimada escape sākhangai maningmana, kha apong vākhangai leihaomu. Atam akhali naramwui shangnao shakzāli Tangkhulwui, macro level wui, Tangkhulwui shangnao rāzanghaida leila. Sāpaira masāpaimara kaji, kha naram autonomy, naram khu power lei, chieina Hangvungnaona sāpaira jiakha church sāpaira, da mayākahai khararchan leisai. Da chiwuivangna, ithum maningkālāk eina okthuira, church la, khula ningshilāka kaji akha lei. Pastor eina awungana nguikha nguikasāhaora. Ithum sā church makāngaithula, khu makāngaithula, chieina ningshirmeikap chi anina thānra, ithum member katongala ningshir phalungra, chithākha khonshat marāmara, Varewui sokhamiva, khokkha kasā, katom khangarok, chili khaleina da, kathei kathemla chungmei shokhaora, ringkaphā mirinla rāra. Ina kathei thākha, khu machingri kahai pamli support mangasāthur, masāngarokthu, church li chingri kahai ringkaphā maleima, mirin jihaikha, public examination vāzangla mamahaimada naobing. MCS lala, IAS, IPS try sākhavai sālala, kha church khalumma, khu akha eina akha support sākhangarok ramwui naobing, maishāmeida, ringphāmeida, zatpaida. China laa sāhaoki yang, phazā rānhaola. Next session, 11 sharp li haophoksei, katheila theihaira, ishi resource person khanila kachungkha ningshihaira. Session hiwui kupkasang, kala thor phazat hiwui vang, ishiwui hāngsāmida khalei Hobson, Hobson na seihā kasā miranu. Seihā sāsei. Lumashan leikashina pemting kahaiya ithumli Kasā Akhava Varivara, nali ningshida ngasotmida lei. Aja atam hitharanli, humiwui vang hina phāmeikapra da nawui rao chihorālaga nawuiraobingna humiwui vang kala nammiwui vang khamathā tui kayākha yaotā haira. Proho, akhar kharda athei mathei ngasakmilu. Namingli ningshila mararmana. Chithāranu Proho. Ara narao ithumbingna phasāna vānhaoda, phasāwui kashak kazā khuikhavai ngaraida lei. Nawui tharkhami, nawui shokhami, kashak kazā tungli tāshungmilu. Jishu mingda sāsāna. Amen.